Краматорську запускають новий тролейбусний маршрут. Відзавтра 5 тролейбусів, що працюють як від струму, так і автономно, курсуватимуть на мікрорайон Лазурний. Рухатимуться на зустріч один одному по кільцевому маршруту довжиною майже 17 кілометрів. Докладніше у наступному сюжеті. Ці 5 тролейбусів відзавтра працюватимуть на маршрутах 8А та 8Б. Це нові тролейбусні маршрути, що поєднають мікрорайон Лазурний із центральною частиною Краматорська. Купували електротранспорт у кредит за гроші з міського бюджету. Уже 30 лет, как построен микрорайон Лазурный, и с года в год мы получаем от жителей просьбы проложить маршрут, проложить троллейбусные линии и связать их микрорайон с соцгородом. Но, к большому сожалению, это очень дорогостоящее мероприятие. Проектно-сметная документация там свыше 100 миллионов по стоимости. И вот, наконец, мы нашли решение, и с помощью лизинговой программы плечо подставил нам «Приватбанк». Мы закупили 9 новых тролейбусов, 5 из которых пойдут как раз вот на микрорайон Лазурный. Загальна вартість цього проекту, за словами Андрія Панкова, 70 мільйонів гривень. Віддаватимуть гроші за ці тролейбуси протягом 5 років. Це транспорт з автономним ходом. Частину маршруту він рухатиметься без тролей за рахунок вмонтованих літієвих батарей. Технические возможности данного типа троллейбуса позволяют двигаться на автономном ходу порядка 20 километров. Когда разрабатывались маршруты, они и строились по тому принципу, что часть маршрута троллейбус может проехать по контактному проводу, по контактной линии, а часть маршрута на автономном ходу. То есть где-то 50 на 50, чтобы это и рационально было для самих троллейбусов и для построения маршрута. Есть специальная программа для теста батарей, которая показывает заряд батарей относительно друг друга, просадку батарей во время движения, температуру батарей. И для продления срока службы эксплуатации за этим надо очень тщательно смотреть, какую батарейку надо подзарядить, какую подсадить, чтобы они все были сбалансированы. Сьогодні електротранспорт проходить останню обкатку перед виходом на рейс. Із маршрутом знайомлять і жителів Лазурного. Лет 25-26, якщо це. І все время жду. І, наконец-то, дождалась тут і в поліклініку. Вот. Ну, мало ли, на станкострої тут родственники, друзі живуть без проблем. Транспорту нас багато, любим транспортом можна уїхати. А плюс ще тролейбус, взагалі прекрасно. Я уїду на ринок, а обратно я уїду, пересяду і уїду другим автобусом, і тим же тролейбусом. 8А та 8Б – це перші у місті парні тролейбусні маршрути. Рухатимуться вони назустріч один одному по кільцевій дорозі довжиною 16 кілометрів 800 метрів. Повз мікрорайон Лазурний, Станкострой та соцмісто. Графік їхнього руху поки тестують. Поскольку маршруты парные, да, выпустим сейчас 4 машины, то есть по 2 машины на маршрут. Это где-то с периодичностью 15-20 минут. Первоначальный график мы разместили на сайте Краматорской Мирской Рады. Там же в объявлении, где размещен график, мы попросили всех жителей, которые будут пользоваться этим маршрутом, присылать на электронную почту нашего отдела свои предложения, какие нужны будут. Мы будем менять график. Ще 4 таких тролейбуси з автономним ходом з вересня минулого року курсують до іншого району Краматорська – Красногірку. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на ЮА Донбас.